Caan ṭha sunglawi zet in petu Pathian hmin ka thangṭhat. Tui caan ah Moses ih nunnak hmangin a chet pathum te thazaang kan lak dingah ka rak timtuah ih, hmaisa bik ah rinumnak, Moses hi a rinum. Pathian hmaiah rinum zetin a nung. Hebru bung 3 cang 2 in cang 5 sung kan zoh si le, Moses cu Pathian innsang ah rinum zetin hna a ṭuan ti kan hmu thei. Cuvekin zumtu hi minung hmaiah si lo, kiang le kap hmaiah si loin Pathian mithmai sawn zoh ih rinum zet ih rinum te a nungtu ding kan si. Kuat khat Korin bung 4 cang 2 sungah kan hmu theimi cu, kannih cu Khrih riantu Pathian thuthup a kiltu ah mi in in ruat dingmi kan si. Cumi hrangih a thupi bik cu a Bawipa ih rintlak si ding kha a si, tiin kan hmu thei. Curuangah minung mithmai zoh ih rinum si loin, minung mithmai kan zoh a si ahcun, khipa khinu a um le rinum zetin fel tein kan um ding ih, khinu khipa ih in hmuh ban nawn lonak ahcun fel lo zetin kan nung tla a si thei. Asinain Pathian mithmai zoh kan si ahcun, Pathian hmaiah ka nung, Pathian hmaiah ka tuah, Pathian hmaiah ka ding ti kan theih a si ahcun, khinu khipa ih in hmuh man ban lonak khuitawk hmun khalah in rinum tein kan nung thei ding a si. A pahnihnak ah Moses cu hman theih, hman tlak in a um. Hebru bung 11 cang 24 lamah kan zoh a si le, Moses cu Faro fanu ih fapa ti si in, caan rei lo te sung nuam zet ih, nun nuam zet ih umnak in, caan tawi te sung a mi Israel pawl thawn, Pathian minung pawl thawi harsatnak tuar a hril sawn. Kannih teh kan nunnak ah ziangha kan tuahṭuannak ah, hna ah siseh, kan zirnak ah siseh, nitin kan nunnak ah hlawknak ding, a dik lo zawng hlawknak ding kan hmaiah ka a ra thlengmi a um maw? Ziangtin ha kan hrial? Pathian thu ruangah hin, Pathian thu sawn in kan nung ih, Pathian duhdan sawn kan thlun a si ahcun, khai dik lo zet ih hlawknak. Moses in Faro fanu ih fapa sinak, leitlun ih ropinak hmuahhmuah a tlansan in Pathian mi pawl thawi um a hril sawn vekin, kannih khal in Pathian duhzawng, Pathian thu vekin nitin kan nunnak ah hin kan hril ding le kan zawh ding, kan thlun dingmi hi ka sawm aw duh nasa a si. A pathumnak ahcun zirh theihmi a si. Moses hi kan zoh a si le, Dungthluntu bung 7 cang 22 lamah kan zoh a si le, Izipt mi ih fimnak hmuahhmuah an zirh thluh ih, a ṭongkam in siseh, a tuahṭuannak in siseh, mi nasa zet a si ti a langter. Izipt ram hi zirnak lamah rak ṭhangso an si hlanlaipi ah. Cumi ahcun Moses hin Izipt ram ih fimnak, zirnak hmuahhmuah kha an zirh thluhmi pa a si. Asinain Izipt ram ihsi Israel pawl hruaisuak ih an suah ah khan a pu in a va tong ih Moses kha. Moses cu Suahlannak a tumpi 18 sungah kan hmu thei ih, Moses cu zing thlapit ihsin zanlam khuathim tiang a mi Israel pawl ih thu a ṭhensak. Amah ten zonzai zetin zing ihsin rawl khal ei man loin nasa ngaingai in Israel pawl ih thu kha, thubuai kha a ṭhensak si. Cumi ah a pu in a timi cu, "Hiticun na tidan hi a dik lo a si. Minung 50, 10 uktu, 50 uktu, a zazai uktu tiin minung kha, khami uktu kha ret vivo awla, cumi tikah cun nang in hiti lawmmam ih nangmah tein a buai le harsatnak na pek awk hi a ṭul lo ding. Cumi pawl in anmah tein thu an ṭhen aw ding ih, cumi an ṭhen thei lomi thu harsa ngaingai lawng kha na hnenah a ra thleng ding ih, nang in thu na rak ṭhen ding a si," a ti. Cumi tikah Moses cun a pu ih a ti dan vek, a sim dan vekin a tuah. Hinah hin Moses hi kan rel hmaisa vek, zo vek khan Izipt ram ih fimnak hmuahhmuah zir thluhtu a si nain a pu ih simmi vek khan a tuah. Zir a theih, zir theimi a si. Tuihsan ah hin kannih khal mi zo vek kan si khal a si le, kan zirnak a sang maw, a niam maw a si khal le, zir theihmi kan si ringring hi a ṭul. A zir theitu kan si ringring hi a ṭul. Kan kiang le kap khal in siseh, Cun a nauta bik, a te bik ihsin a tum bik tiang zo vek khal ih zirh theihmi, zo vek hnen ihsi khalin a zir theitu kan si ding hi tui caan ah hin ka sawm a duh ngaingai si. Curuangah tui caan ah Moses ih nunnak hmangin Pathian hmaiah rinum in, cun ziangtik lai caan khalah hman theihmi, a tiar aw ciami kan si ringring ih, ziangtik lai caan khal ih mi ih zirh theihmi, a zir thei ringringtu, zirh theih si ringringtu kan sinak dingah Pathian in kan zate hrangah thu mal in sawmsak hram seh.